Hai, ripengrang, chinga makkri bang·gipa chepenga, mai, diba danger ni ine, ida nangan, diba chingba ki ina, inan kinatenga sai. Makkrian chiknar kongaiana, diba re·angini ia chinga, mai rokom, iara gate napangenga, tingbang bangatagena de, munao, maiba ode, chikna mode. Makkri bang·ani, makkri na·sima angana mesokratna makkri bang·ako. Bade bade biapo makkri bang·anina. Mai dakgipa makkrirang sai. Chinga niangenga makkri bang·ako. Re·na on·jaenga, bondo ka·engana makkri bang·animan. Uni gimin na·simani mesokatenaha mikkang chango anga re·baenok. Mikkang chango re·baeginok. Makkri bang·bibia, yo, dangerous. Nibo, ayo. Sal napani gimin chingko kosakchina re·angna on·jaha makkri chiken inenba. Anga re·angna tam·achim draiming diba re·angna tan on·jaha. Uni gimin ayang makkride namen bang·beamne, aro namen chikna gita am·aia, aro rikonge da·a kal·aksrang makkri bang·akode nina gita re·babo na·simang indiba kal·aknabe. Bandar! Bandar! Bandar, bandar! Ayao, re·nan man·jaengan dakse dikdar ka·asa ia tangchibade. Namja dakpleri bandar. Makkri bang·emung ayao. Ibo. Kennaba kenja. Iron mesokatenaha na·simangna. Chingam. Ia namen dusto. Ayao makkri. Namen dusto. Namen danger ne biapde. Mikkangchi boba simsake robo aro makkriang da·a kal·aksrang. Kal·akomde na·simangde chika man·ai nokkaro. Uni gimin namen simsakna nanga, sal napakode napna on·jaha makkri timil timil dakaia haro. I was thinking to this wrong way. Yeah, we also will going there, but so many. Iani bone da·simang saksako chikahana. Ia namen risk ong·gipa temple se nide. Uni gimin simsakbo mikkangchi re·bagenchim ong·oba.